Brydfa. Tair menyw wedi dechrau'r brydfa wrth gwrs, ond bellach yn eiddo i deulu bigli. Felly... Fi'n credu bod ni'n gweld y ceffil ola cyn bo hir. Dyma ni'r diwetha. Sef Llanarth Gwynedd, yn eiddo i Mr a Mrs L Bigli. Ie, Len ac Ann Bigli wedi magu'r ceffil yma, sef ar y boles 10 mlwydd oed. Y tad wedi bod yn ail yma yn y sioe frenhinol y llynedd fel mae'n digwydd bod. Ydy, mae hynny'n hollwyr, ac wedi ennill yma yn y gorffennol hefyd. Mae wedi cymhwyso i sioe ceffil y flwyddyn. Dwi'n meddwl 4 gwaith, 2013, 45 a 17. A'r tad wedi dod yn gynta yn 2009, ie, ac yn 2014 hefyd, felly gwad arbennig o dda. Yn perthyn i Llanarth Gwynedd, sy'n o'n blaenau ni ar hyn o bryd yr ola i gael ei ferniadu yng nghystadleuaeth y pencampwriaeth y Cobiau Cymreig, a hynny o'r stoc ifanc. Owen Jones yn y cefndir, yn ei hat, yn cael y cipolwg ola yna ar yr ola i drotian o gwmpas y cylch. Weddol ddidorf yna, Owen? Yn ddidor hyd yn hyn. Dwi'n meddwl ni siarad bach rhy gyflym, ond nôl mewn i'r hediad. O, yn dathlu'n rhy gynnar. Eiff hwnna ni erbyn e? Bosib bod Owen wedi gweld i'n symud yn ddigon cyn iddi wneud hynny, ond dwi'n meddwl bod yn ddosbarth anodd iawn. Wyt ti'n mynd i roed y ben ar y bloc? Heledd, dwi'n mynd siŵr os ydw i'n mynd i, ti'n modd. Mae gysylltiaeth anodd iawn. Bosib bod wedi bod as Llanarth. Felly, dyna dy ffefryn di, Heledd. Dewn ni weld pa un fydd ffefryn Owen Jones. Stewardiad yn fyny sydd wedi bod yn ei gwaith ardderchog drwy'r dydd. Cadw trefen ar y prif gylch, wneud yn siŵr bod pob peth yn rhedeg fel watch. Ie, mae'n talu sylw ar y ddau ola, dan yr eglwys Jack Daniels a Llanarth Gwynedd. Bosib mae Llanarth Gwynedd fydd yn mynd â hi. Dyna olygfa sydd yn yr rhan gogleddol ar hyn o bryd. Golygfa hyfryd hefyd, gan bod ni'n gweld y gorau o'r gorau. Ym Mhencampwriaeth y Cobiau Cymreig, y stoc ifanc sydd dan llygad Owen Jones fan hyn. Brydfa Nebo, Ceredigion wedi bod wrthi yn ddyfal yn beirniadu drwy'r bore a dechrau'r prynhawn, a pinnacle y cystadlu fan hyn yw'r bencampwriaeth. 6. Pob un enillydd y stoc ifanc yn dod yma i fynd yn erbyn i gilydd. Casgob Delwyn. Adam Smart yn arddangos ar ran John Townsend. Yr ebol 2 flwydd oed. Felly'r lliw melyn sydd yn mynd â hi heddi. Ac yn wahanol iawn i'r hyn o'n ni di rhagweld, ond dyna ni. Mae hynny'n wir. Cyfrinach ydy Heledd, hwn fydda'r un fydda ni wedi mynd am. O, ie. Hawdd gweud nawr. Felly 1167. Casgob Delwyn yn eiddo i Mr John Townsend. Gwenllian Deo yw'r tad a Casgob Penblwydd Hapus yw'r fam. Felly John Townsend wedi ennill yn sioe fer Llambed ddwywaith gyda'r ebol yma. Wedi costio 4,600 iddo. Dwi ddim yn glir iawn ar hyn o bryd pwy yw'r gil bencampwr. Fel rheol, mae yna gil bencampwr hefyd. Felly diddorol fydde gweld pwy sy'n gil bencampwr. Cofiwch yr hif 1167, achos dyna Casgob Delwyn, enillydd pencampwriaeth stoc ifanc y Cobiau Cymreig, yr adran dy, wedi bod yn fore llwyddiannus iawn i Casgob Delwyn yn eiddo i Mr John Townsend, ac wedi dod i'r brig yma yn y bencampwriaeth hefyd. Owen Jones, y beirniad wedi cael ei blesio yn arw, ac wedi cael bore a prynhawn llwyddiannus iawn o feirniadu yma yn yr adran dy.
Casgob Delwyn wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol, di ennill sioe Llambed yn 2017 ag eleni hefyd, a wedi werthu am 4,600 yn ebol bach. Ac wedi talu ar ei ganfed heddi wrth ddod i'r brig ym mhencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r adran dy. Yr olygfa hyfryd i chi'n gweld o'ch blaen chi ar hyn o bryd, yma ni Casgob Delwyn, enillydd pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r Cobiau Cymreig. Wedi werthu am 4,600 yn ebol a wedi talu ar ei ganfed heddi. Prynhawn ddydd Mawrth yma yn sioe Llanelwedd ac yn ddigon o sioe wrth iddo fe ddod i'r brig yn y bencampwriaeth arbennig yma, ac yn sicr wedi plesio'r dorf yma a plesio'r beirniad Owen Jones.